Thul bil ɛ duŋ Minnesota kä mi car kä ci car ŋa la tëë kä parking lot. Kɛn ɛ park wala thul bil la kɛn ɛ park thin. Tekɛn cuŋ ɛ baŋ. Ci kɛn bä raar thul bil tëë kɛ nɛn i̱ car kɛ lo̱w. Nhiamdɛ mɛn i̱ jɔkdɛ. Mɛ jɛ kɛn raar cä thul bil, ca thul bil a kam raar rɛ jɛ rɛ garage. Cä ka̱a̱c raar cä thul bil ca dee waru. Cä jiɛn cä wä rɛ thul bil. Mɛ jɛ tɛth piny ni ci kɛ rɔɔd in guin. Ci kɛn ben, ci kɛn a guɔ̱ɔ̱r. Kɛ yɛ cop kä car rɔɔdɛ. Mi la ja̱ ŋi̱ci thul bil nɛnɛ guurɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Ŋi̱ci thul bil ci go̱o̱r nɛnɛ ŋi̱ci guur ni wal ci guur ci biɛ bäl. Mi ci thul bil ca bäl, cu thul bil dɔ̱ŋ te kɔɔrɛ min ca bäl cu nyɔk bal nyɔk cu ben kɔɔrɛ. Cu kɛn wä guɔ̱ɔ̱r almost gua̱a̱th ta̱thi̱n kɛnɛ Walmart kɛnɛ gua̱a̱th wä nɛy gua̱a̱th kɔk thi̱n mi wa thuk wä thi̱n. It's almost, di lar ta 7 minute wala 8 minute kɛ thul bil. All this time kɛ lo̱k guur kɛn mɛ thul bil bäl bi kɛn thul bil bäl. Mi bi thul bil bäl bi kɛn thul bil dɔ̱ŋ nyɔk bal. Mɛ mɛn ci kɛn cä cop kä park in la cä thul bil ca park. Cä thul bil kui̱ ŋot a tëë kɔɔrɛ kä jiɛn ni cäŋ ni gua̱a̱th ta̱thi̱n. Cä mɛth a duec a wä nɛy ti dee kɛn guɔ̱ɔ̱r guur kɛn nɛmɛ nan kä mɛ thul bil bɛl bi kɛn ben kɔɔrɛ. Dee kula nɛy ti tɛtdɛ. Cä guɛy jɛ thilɛ cä nu guic jɛ nɛnɛ cä nɛ expect nɛn dee ka dhɔl bär. So mɛ cä cop. Mɛ cä thul bil a kap cuɔ̱ŋ cukɛ cuɔ̱ŋ nan kɛn go̱r bi kɛn ŋal ben. Kɛ Walmart guɛcä ni rɔɔdɛ. Wëë kɛ ben wä nak kɛ wä, wëë kɛ ben wä nak kɛ wä. Thilɛ wëë mi dee ran duɔl ŋal lat kɛ jɛ. Duɔ̱p bi dee kɛn duɔl lat kɛ jɛ daa jɛn wä car mi jɛn nɛy kɛ jɛ mi ci kar car kɛ dɔ̱ŋ dee kɛn action lat. Cäŋ bɛr kɛn ran dee kar bar. Dɔ̱ŋ jɛn nɔmɔ dee kɛn lat. Man mi kɛn guic cɛ thil access kɔ ben i̱ dial gua̱cna cukɛ tɛr i̱ thul bil yɛn kɛn kɛ bä raar. Wä dee rɛy thul biɛl. Wä dee rɛy Walmart, la dee wä rɛy Walmart, cä cuɔ̱ŋ. Cä mɛth ca duec cä wä nɛy tiɛn. Ci kɛn thul biɛl ci kɛn mɛn park, la ŋɔl la te driver, gua la gɛr nyur thil mi gɛr thul biɛl. Ci kɛn cuɔ̱ŋ kui̱c dɔm. Ci kɛ ben park kui̱c dɔm. So, ci kɛn bä raar rɛy thul biɛl, kä ci kɛn wä rɛy, kä ci kɛn jiɛn. Cä thul biɛl ŋa̱t cu kam raar. Kɛ la ji̱n a report nɔ mɛ ti ram go̱r yɛ. Cä kum cu yɔt rɛ. Mɛ pol in yɔt rɛ mɛ. Right away cu pol in ben. Weda city mi tɔt lɔŋ cɔal Fargo. Dɔŋ ŋäc ram tekɛ US dee ŋa̱c. Kuɛ yɛ. Kɛn pol in jɛny almost in 3, 2 minutes ci pol in jɛ cop ci kɛn jɛ cu puɔn cuɛ gɛk. Ɛnɔ. Cakɛ tiɛt kɛ thul bil. Mi ci kɛn ŋa̱c nɛn ta̱c ci jɛny kɛ telephone ci kɛn diw nɛn dɔŋ dee ruac nɛn kɛ police. Kɔn na mɔ kɛn kɔk, mɔ kɔk ni kɛn dee kɛ lɛ bä raar rɛy thul bil dee kɛ wä kɛ jɛn Walmart wä ni dial thin kɛn kɛ bä raar. Mi ci kɛn police nɛn bek kɛ jɛn jiɛn yɛn nyɔk kɛ thul bil. Cua police cu jiök nɛn jɛn thul bil mi. Jɛn wä police kɔr yɛn, ca thul bil yɛn cu kap cuɔ̱ŋ. Mɛ ya kap cuɔ̱ŋ ya cikɛ bä raar rɛy thul bil. Ci mɛn diɛw cikɛ ben la thok ci kɛn dhɔl bär, dhɔl bär da̱rɔ. Kar bi cek cek kar bär. Right away. Mɛ ca investigate mɛ ca kɛ thiec. Ci police jiök nɛnɛ. Ɛŋu bi yɛn bä lɛl cia ran guɔr kɛ almost kɛ 3, 4 mile away. Ɛŋu lɛl yɛn. Ɛ kɔn bä nɛ wi̱c mi dɔŋ. Thul bil ɛn fak plate diɛn ɛ ŋa̱t, Minnesota. Ɛ kɔn bä nɛ kɛ Minnesota ti ram ji̱n ɛ ben guil ŋa̱c bi yɛn ben guil ɔ dämanda mɛda. Ok, kä ŋu cia wä mi wä kɔŋ ni yɛn kɛ duɔr ŋu kɛn yɛn kɔk bia rɔn bɛ kɛn cia rɔn rit. Ŋu kɛn yɛn wä rɛc jam bia cia rin rɔdun kɛn yɛn kɛ rat thul biɛl ŋu. Ɛ tɛm ci ruec. So ci police ci guic wä nɛnɛ titi kɛn ɛ ti tɛm go̱r lɛt kɛn. Ci kɛn ci ruac kɛ gäkä. Ci kɛn mɛn dee kɛn mɛn dee guic kɛ wä nɛn dee kɛn ɛ ti dee kɛn lɛt kɛ duɔr ci kɛn cu thikɛ. Cakɛ cu la district line nɛ ti kɛn ɛ ti nɛ problem kɛ bɛk wä. Nɛ kɛn nɛ kɔk duɔmɛ kɛ duɔmɛ kɛ duɔmɛ nɛnɛ. So tak problem kɔ la nyin kɛn loc. So go̱r kɛn dee kɛn lɛt kɛ riɛk nɛ mɛ mi ci kɛn lan wal ci kɛn document kɛ post ci kɛn address post ci kɛn mɛ lɛl. Cɛ kɛ nyuɔth proof ni kɛ ti cakɛ. A guam cakɛ ji̱ cia bä jiɛn. Ta investigation ku lɛl. Mɛ go̱r ruac thin walɛ. Kam ruac thin ci first time mɔ bikɛ tuɔk ti ci rɛ tɛ. Ɔ bi ti ci rɛ ti bikɛ rɔdiɛn lat kɛ kui̱dɛ. Ba nhɔakä jɛ ba lar yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ. Dhɔr ɛ ta̱thi̱n mëë ca ŋa̱c ni ca gɛr. Cä ben dhɔr mi dɔ̱ŋ. La dhɔr mɛ te. Ca nyɔk nyuɔth nyɔk. Kɛn i̱ nyuɔth kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɛn i̱ di qualify kɛ kui̱dɛn kɛ ŋa̱ni kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Diɛɛrɛ kɛ kui̱du kɔn nɛnɛ dämuɔr nyimuɔr muɔr kɔ ca bi näk. I just give you the information. Thil mi jɛ kä thin cäŋ kɛl. And you want me kɔ dee näk kiɛ dee lät kä duɔr. So I feel bad. Ci lɔcdä jiɛk alɔŋ. Kɛ do̱r cual i̱ nuɔr. The reason why cɛ riɛk dee cɛ ya ŋäcɛ cäŋ dee kɔn te differences kɔn ci dee nhɔk nɛnɛ ŋu ciɛ näk la ji̱n. Instead of nhɔk nɔ nɛnɛ bi ram mi la jɔr mi kun al te tɛr kɛ jɛ bɛ action bɛ lat jɛn bi gua̱a̱th ta̱thi̱n bi ben nyuɔth. Ɛn cɛ kuath gɛr. Mɛ gɛr cieŋ ci kɛn gua̱a̱th ta̱thi̱n ca ŋa̱c. Mɛni duɔl kɛn lat kɛn ŋäc kɛn mɛni cieŋ ŋäc kɛn mɛni wunith. A jɛn ɛ gɛr cieŋ cieŋ mɛ cieŋ mi jadid. Kä cieŋ mɛ ŋäc a nuɔrɛ kɛ rɔdiɛn. Kuecä kɛ trust ɛ ŋa̱th ɛ kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ ɛ ŋa̱th ɛ jɛ kɛ jɛ ŋa̱th ɛ jɛ wun ɛn thil mi dee kɛn lät kɛ. Kam kɛ ni kɛ information in dhɔra. Kono nyuɔth ni jɛ wun ɛn ɛ walɛ ca go̱r ɛ bɛ ila duɔr ko. Nɛ ti ci romɛ kɛ kuan ti ŋuan mɛ ci romɛ kɛ Minneapolis wa kuan dhɔr Buny kɛ ŋäc kɛn la kumɛ di ŋal cɔlɛ Buny. Thil mi ci kɛn ɛ lɛl ci ni kueth ci kueth ni nɛ ci ni loc jɔk kan mi lat yɛ kan mi ben kɛ video kɛ jɛ ba bi lat ni ni mi ci tuɔk jɛ jɛ nɛ. But mi kual a go̱o̱r lar yɛ nɛ. Now I'm safe. Okay, gua investigation ja weni. So ca kɛ pol ni ci kɛn bi jiɛn. Ca kɛ naŋ kɛ Monday. Bɛ yɛ luɔc update ci ni lat dɔn kɛ ta̱a̱ ca kɛ jɛ kɛ jɛ. Ta̱a̱ ca kɛ thol kɛ jɛ pol ni jɛl kɛn kɛ mac kɛ mac jɛl kɛ jɛ mac mi ca register ɛn randɛ tɛ mac cäŋ ɛn dee kɔk mac. Kɛ dee gɔ̱r piny. America kɛ lo̱c jɛn ta̱a̱ tekɛ jɛ. So cɛn dee lar ni ni mac ɛmɔ kɔk kɛn kɛ kui̱dä. Mi lar jɛn ɔ dee a kac dee kɛ tekɛ mac mi la duni mi däŋ dee kɛn gaŋ rɔɔdiɛn kɛ jɛ. But mɛ a jek kɛ puɔ̱nydiɛn min jɛl kɛ kɛ mac. Thil mi dɔ̱ŋ mi a jɛ puɔ̱nydiɛn. Mi kan mac kan kulɛ gua̱r piny ni la thil kan register thil license. Dɔ̱ŋ dee kul diw ni okay jɛl kɛn kɛ mac mi thil license go̱r kɛn ɔ bi kɛn ɔ moc riɛk kɛ jɛ. But ɔ nɛnɛ kɛ bär. Yes. They do that intentionally. Ɛn ca bi kneel down ko nɛnɛ kua threat ko bä ba näk ko nɛnɛ tim bi kɛn lɛl kiɛ te action go̱r kɛn bi kɛn lɛl kɛ kui̱dä ikɔ bä dual. Bä fi sumal fara. So ba nyɔk lɛt kɛ kɛn bär kɛ bi kɛn lɛl. Lɛ nan te ma lik tani tini ca cir ma lik tani lɛl bɛ tɛlɛ nan te Minnesota mi tini ri sɔwich. Mak bɛ Magdal bɛ mas farare anen lɛ Magdal mi tadir gutna gɛr al fara. Yɛ fɛlɛk ti gɛlɛ nyalɛ yɛ fɛlɛk ci nuɔr ma kimada. Anen gɛlɛ lɛ gɛn an lela nuɔri wata. Al fara. Mani mal fara cu zima lelem. Yene SB Magdal iska koma cu du resnum mawra. Ane demo yen naga sila daraga cu bir kafla cu le manim kafla cu million dollar bit kaflim rasu. Ma ci gedel bile mi ta dergo nagar. Yen nagar. Ane di batala. Ane demo nante be mi ta dergut nagar le minen mi tas farawi. Ane mak bi China. Ane kama tawsun ta meteno. Anu arata nya mete limo lano. Banda arata metus nanten de zina askara kerkut. Al farachu. Lemin nanten mitader gut nagar kifatna. Magdal mukara mas farara nigdalo tumotale ndezi ndezi al fara. So jɛn go̱o̱rä bä latdä. Liŋ kɛn wal ci kɛn liŋ thil mi naŋ thɛn ma go̱o̱rä nyuɔth ɛ yɛn nuɔrɛ yɛn nɛ di nyuɔth dhɔrä kiɛ nyuɔth nhɔk ba mɛ kɛ riɛk. Just lɛl tekɛ lɔc. Kɔn ci tɛn kɔn tɛr kɔn jɛ. Thilɛ feeling kɛ ji̱ nɛnɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ moc kɛ riɛk. Thilɛ feeling kɛ ji̱ nɛnɛ lo̱k kɛ ji̱. Thilɛ feeling kɛ ji̱ nɛnɛ ji̱ nak kɛ ram mi dɔ̱ŋ. Differences kɔn ji̱, differences kɔn ji̱ rundɛ kɔn lat kɔn ji̱. Man mi jɔɔc kɔn nɛnɛ differences an kɔn ji̱ bi nhɔk ba moc riɛk ram mi dɔ̱ŋ. Nyuɔth gua̱a̱th ta̱thi̱n thop yɛn kɛ manipulate thop biɛlä. I feel like nɛnɛ ti kɛ problem tɔt which is thili thiec dhɔrun. Thili willing kɔn nɛnɛ bi dhɔrun bi nhɔk. Ko ma lɛl mɛn cɛn a lɛl kɛ kui̱dä. A kui̱dan kɔn dial. Mi jɔɔc kɔn nɛn a jek information kɛn kamɛ kɔn ŋu jek thin ŋu cɛ lɛt kä yɛ mɔ. Ɛŋu cä lät kä yɛ mi jiɛk lɛn mɛnɛ la thuɔk la yɛn ram la dhɔrä la jɛ wa nyuɔth ɔni ɛŋu cä lät kä yɛ mi jiɛk ɛlɔŋ. Dhen ɣän ɛnɛ kam ni information ni community. Ɛŋa cä mɛn kuɛth kä media mi cä mɛn bɛ raar gɔaa ba mɛn kuɛth kä ci ben kuɛth ben jiök tinɛ tinɛ. Walɛ mi connection ŋal naŋ. Dɔ̱ŋ cɛn dee te kɛɛl kɛ yɛ walɛ. But thank God ci Kuoth na luäk thilɛ mi ci tuɔɔk. But mɛ go̱o̱rɛ lar ji̱ ram mɔ. Ciɛ bi kneel down kiɛ ciɛ mi bi lɛt kä kiɛ thil mi bi tuɔɔk kä kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ kɛ maŋ mi duac kɛ dual kɛ ɣöö cɛ bi ruac cɛ thil mi bi thok. Kiɛ thil lɛr cɛ ciɛ man bi moc lɛr bi ruac 24/7. Nɛ kuni bär mi go̱o̱r kɛn lɛt kɛn action nɛ kɛn we are go ahead do whatever you want. Mi ci go̱o̱r lɛ di lɛ nɛ but ca bi kneel down cin bi dual ko nɛ kui̱ asfararu jak yɛ ko bä dual kɛ ji̱ kɛ bä dual kɛ ŋa ba kulo bä ma kɛ cɛ bi ruac cɛ duɔr bi thop cɛ family de bi la duɔr. Cɛ bi tuɔk. A diɛɛr ji̱n kɛ community du do̱ru la ji̱n ma nak kɛn ciaŋ wɛr kɛn cäŋ dɛr. Ma ti thin wi̱c jɔk gil odiɛn ciaŋ ruacɛ kɛ wä nuɛrɛ nak kɛn ciaŋ wɛr kɛn cäŋ dɛr. Thil mi ci mɛn tuɔk. But thilɛ ŋu. Jɛn go̱o̱rä bä lar yɛ. Gɔw kɔn. Ran mi jiɛŋ thil mi cɛ la ni ciaŋ cäŋ wur kɔrɛ di thil mi la yɛ jɛk. So yɛn community ci wur kɔr mi ciɛ duɔcɛ kä mi accident ci tuɔk kä min information ti cia go̱r bia liŋ kä jɛn ta̱a̱ cɛ tuɔk jɛn dämɔ. Now the investigation ŋuɔdɛ is going on. Mi ci rɔ lat kɛ liwänä bä yɛ wä mi pay update. Thil mi bi tuɔk. Jɛn go̱o̱rä bä lat yɛ mi ciɛn dämɔ bi Kuoth kɛl.